I fi, mae'n neis I cael identity hunain ni, ni'n cael iaith ni, a fi'n meddwl, dyna ni'n cael rhyw fath o bwyslais ar y iaith Cymraeg, a hefyd o teledu, ti'n modd, fel ar S4, dyna ni'n cael like, reality show Big Brother yn Cymraeg, na bydd hwnna'n bwyslais mawr ar y iaith Cymraeg. Es I ysgol Cymraeg, a wedi siarad Cymraeg, pob dydd, a mae'n special I cael rhyw fath o identity dy hun. Mae'n amazing. Siarad Cymraeg, guys!